2021 e ta bai ranka sali. Anto nos mester di abo pa duna tur esnan ku ta partisipando un man. No pa djis duna nan un man, pero tambe pa bo gana nos tur su kurason. Hey, Curudut Family! Nos stay, nos stay. Awe nos ta di bishita na Centro di Barrio Wishi Marchena. Anto mi ta bai conta bo algo sumamente great. Nan tin ocho aña ta participando cu Curudut, un organisacion cu desde nos a cuminsa mi conoce. Um, E ta gewoon parti di mi famia. Mi konosé Siraima di e promé bia ku mi a organisá Curudut, m'a bin te kinan. Mi bin sera konosí ku e organisashon, m'a sera konosí ku e sentro. Sentro, kiko ta sentro? Kiko e koki ta nifiká pa nos? Awèl, awe bo ta bai sera konosí. Ban tira un tek. Ban! Mi nomber ta Siraima di Castia, mi ta trahando na Sirbi Bario Wishi Marchena, akinan mi ta fungi komo activiteit begeleider. E prome aña nos a bai verf riba pinta riba murayanan di e sentro, ta di dos aña sigui nos a pinta pilanan kolorido, anto e aña aki nos a bai pone nos onderhoud. But nos ta foge den sala ku kushina anto un parti pafó. Awor aki mi nos ta pa planta nos planta aki trasnan. Pa siña e hóbennan tambe kon planta, kon sigui mantené nan hòfi, no? E ta bira, e ta bira di nos, ta bira di bario. Bario mes tin mantené nan, nan hòfi. Esei tambe ta den nos plannan. Kosementu tambe ta bin. Ku loke sentro di bario signifiká pa sentro di bario pa habitantenan ta, pa nan sinti nan na kas, no? Ta mester huntu ku kura tur tambe nos ta invitá e habitantenan pa ora un kos pasa nan ta na mes lugá. Pa konta mester nos buska nan kiko tin. Anto aktualmente. Awor aki e habitantenan nan mes ta bin limpia e kura i fèrf'e huntu ku nos i kura du. Awor aki dor di e covid nos no tin e grandinan, pasobra normal nos tin e grandinan tur djamars ku djarason. Un di e proyektonan ku mi no ta lubida ta E proyekto ku Sentro di Bario Wishi Marchena a yega di organisá ku su grandinan. Kaminda ku nan a organisá un dia ku nan a invitá òf mihó bisá e boluntarionan tabata muchanan di Redulfus College, anto e grandinan tabata nan klientenan. Nan a invitá nan pa bini, anto ta tin muzik kai òrgel, tin wals, mazurka. Anto e hóbennan mester a baila ku e grandinan. Kos ta un kos ku pa bo mira kon bo sa e grandinan ta siña e yòngnan, anto e yòngnan tambe ta siña e grandinan algu nobo, tabata gewoon algu ku inesplikabel. Anto ta un proyekto sigur sigur ku nunka mas mi ta lubida, un kos masha bunita mes pa a mira. Anto ya bo ta kore rònt Kòrsou, bo ta wak diferente proyekto, pero Sierto di nan ta afektá bo, sierto di nan ta laga un un marka atras. Anto esaki sigur ta unu ku Sentro di Bario Wishi Marchena a laga serka mi den mi kurason. Anto esei ta un kos ku mi kier a kompartí ku boso, un kos speshal ku ami tin pa ku Sentro di Bario Wishi Marchena. Anto aktualmente nos tin aki den nan tur dia kushinamentu. Habitantenan di Maki bin kome pòrnada. Nan e nan mes ta kushiná nan kumindanan, e habitantenan bin kome pòrnada kende nan tur dia, di djaluna pa djabièrnè. Nos tin tambe un grupo di baile, ta baila tur djarason aki riba nan ku djasabra. Nos tin misa aki den nan, e mucha nunga bala, tin yen pida pida kos. Mane nos tin un vèlt tambe, aki nan boso por mira un vèlt ku nos tin aktualmente. Nos tambe ta mira ke no ta pintá. Anto tur bia e muchanan ta bisa nan ke e vèlt pintá. Binti 21 Dios ke nos aktividat di e dia ei ta bira pinta vèlt. Mi ta kuminsá puntra boluntarionan kaba kiko nan ke. Anto huntu nos ta pensa algu ku no ban p'e. Asina nos ta skohe un aktividat pa e otro un aña. Ora ku no tin boluntario, nos no ta ke fòp, nos ta keda buska nan. Pasobra nos tin tur di file. Nos ta keda buska, buska, buska te ora nos haña esnan ku si por. Pero el a bai dushi, el a bai bon pasobra hopi boluntario, tur hende a yuda. Bo sa kon bo ta haña feedback di hende, anto asina bo ta sigui krese. Nos ta ta ke akinanan un billboard. Billboard. Nos a bisa esei ta un parti tambe pa trese sèn pa e sentro. Laga bisa un por ehèmpel den e. Den e bario di Wishi Marchena tin hopi habitante, no? Nan ta lora man por ta un ta traha kasbal, un ta traha pastechi, numa ròp, pero e hopi hende no sa. Anto dor di e billboard bo ta pone nan riba dje, tur hende pasa mira. Bo ta kobra nan un kos chikitu, asina e sentro tambe ta haña algu di drei. Anto un kos tambe nos ta sinti falta hopi di dje kinan ta sponsor. Tin hopi aktividat ku nos ke hasi pero via di sponsor nos man ta kusa nos por hasi masha kos. Hopi hende ta hasi uso di sentro di bario pero pa motibu di e covid diesnuebe aktualmente bo no ta haña hopi hende mas. Nos a kaba di kombersá ku Siraima ku ta e project activiteiten begeleider akinan. Anto manera bo mes por a skucha e sentro di bario aki ta ta kas, ta kas pa hopi hende. Mas di doshen hende pa aña ta bishita e sentro di bario aki, sea ta pa un aktividat, sea ta pa un evento, òf nan ta bin kushiná tur dia, muchanan ku ta bin hasi uso di e vèlt. Pues e ta di sumamente importansia pa abo bin duna un man. Bin duna un man i yuda sigui mantené, krea e base aki, e fundeshi ku nos mester, e fundeshi di nos komunidat. Pasobra Sentro di Bario t'ei pa sostené tur hende. No ami, no abo, no e ku ta biba den Wishi Marchena, pero sino tur hende rònt Kòrsou. P'esei Sentro di Bario ta importante. Bin duna un man, gana Wishi Marchena su kurason, pero sigur sigur kontentá bo mes kurason. Pasobra ora bo hasi bon, Ta e kos di mas grandi ku tin ku na final di dia bo ta keda ku un sintimentu inesplikabel.